Sebelumnya mohon maaf kepada kawan-kawan yang mungkin namanya Melva. Saya mohon maaf ya. Melva. Di Karang Setra kutemukan helai-helai rambutmu. Di lantai keramik yang licin, aku selalu terkenang kepadamu. Setiap melihat iklan sabun, sampo, pasta gigi, atau setiap kali menyaksikan penyanyi dangdut di televisi. Kini aku sendiri lagi, Melva. Kini aku sendirian di hotel ini dan merasa menjadi penyair lagi. Bau parfummu yang menyejukkan, yang memabukkan, tiba-tiba menyelinap lewat pintu kamar mandi dan menyebutku bagaikan baris-baris puisi. Kau tahu, Melva, aku selalu gemetar oleh kata-kata. Sedang bau aneh dari setiap tengkuk, leher dan ketiakmu telah menjelma menjadi kata-kata juga. Kini aku sendirian di hotel ini dan merasa menjadi penyair lagi. Helai-helai rambutmu yang kecoklatan kuletakkan dengan hati-hati di atas meja bersama kertas, rokok dan segelas kopi. Lalu kutuliskan sebuah puisi. Ketika aku rasakan bibirmu masih tersimpan di mulutku, ketika suaramu masih memenuhi telinga dan pikiranku, kutuliskan puisi sambil mengingat-ingat warna sepatu, celana dalam, kutang, serta ikat pinggang yang dahulu kau tinggalkan di bawah ranjang, sebagai ucapan selamat tinggal. Tidak, Melva, penyair tak pernah sedih karena ditinggalkan, juga tak pernah sakit karena selalu dikalahkan. Penyair tak pernah menangis karena dikhianati, juga tak pernah pingsan karena mulutnya yang dibungkam. Penyair akan mati apabila kehilangan telinga kata-kata dalam kata. Penyair akan mati ketika kata-kata berubah menjadi prosa. Misalkan peperangan tak henti-hentinya, pembajakan, pesawat jatuh, banjir dan gempa bumi. Misalkan korupsi yang tak habis-habisnya di negeri ini, kerusuhan, penjarahan, perkosaan atau semacamnya. Oh, aku sendiri lagi di sini dan aku merasa menjadi penyair lagi. Sekian, terima kasih. Buah karya